no tato toa ta manuia. Mai mai fo mai o le tato tu no fa so tasi video te nei le tu laiono. Le fa uma to loina mar sunga le se mau le tato por kalama o le Talofa Samoa. Ma lo ni le. Tau pe mai. Malo, Talofa voi le. Ma lo si tato tu. Mai ta fo fa no ngalei. E le fo mala ngalei o le tua. Dia po fe la fo ta fo kilopero e ma fo mai fa Talofa. Ma lo le langi ma lo le alausu. Tatu yai lo ngā tonu whau ngā ruenga ni wā yasu. Ma, i wai pei ku ulo le solu. Ia wai lunga kumu. La i lunga kumu le enga. Kua le whapa unga. Ia pei ngā whakafa whare. Ia ngā saualo ngai. Ia wa malo atu le. Malaka manuia iso tatu turo. Ma lo le whalau. Ia ma lo le whatua tua. Ia. Wa le fimre na o le. Ono sfutu sanga le tatu turo. Folau ma le fatua tua. Ya uno lo ma le fatua tua. Ya mata foi ona esele anga e ngao ya ilo lang. Ya. Tu se lava male. Ya foi ole. Tala le ni ta mo le nga fa ftai de. Sunga ta tofi le sunga le. Fa fenga ya tau tonga vidiam. Ya mo le fa ka sa fa mal. Oi. Sunga tofi ya, sunga tau tonga. Tala fatu lo sunga fenga tau tonga. Tau tonga sa Michael Fatas, usu Samoa. Io, tu sa Fatas me sunga fa feringa. Ya fa Talofa, lo sunga feringa mal fatua. Ya me se foi le tapo inga lo automatau, tu ta contoida. Se on el tofio le tu malo. Ya fa fele ya tu ma, fa malo tu le taiao. Malo mo le mana vanga fa le nganga. E ta pena ile lo toi falo le turu. Ya le ya lo ta mala usu mala seu. Ya wafe au mga wenga ole o ngā tonu fo o le nei wā yaso. Ia le amatanga o le nei yaso fo. Yo. Ia pe au upu o le taiao o le mala malama o sun mai. Ia, isa la ngaina le tusia. Perfetto Isaia. Tau pe o nusu. Ia. O le te mina wa mata o na toe. Te tafa mai ato le. Manuia o Israel, le te mea o iei pe tunu le. O le tafia. Ono le whalong te ta? Yo, le whalong te ta. Dea la wa amata ono vai atua peolo. O le mtao pe. Di masuma le iwa na re. E le upuna le atua. E le turi le atua ante le langona ina ia. E le pupu foino na lima wa le au mai ila na. Lai o le sori tu la fono le tangata. Ia, o le ala le. Ia le la ua mo le mtao pu le au na sifuru. Ia, le au amata na sulu mai le. Mala mo le atua. Ia. E la vea ina ile le tangata lea wa u watu le loto le angsal. Ia, whaaftai le, se au o tātou tofi le rei tai au. Ia, ngā lava lea e, lo i tau inai lo tātou ola au auna ma lo tātou ola whātua tua i le tua. Ina ia oso fia pēr mo e ngā duanga. Ma tūpoi pēr lo tātou fia. Ia tātou te ngā lulue, foa i ma tau tua. Ia uale fi au ma le ngā duanga. Ia e, whatala whatu. Ma fa balo atu i panga masana le tatu pukalame. Ia, e pe ona iai le mtanga ruenga lo soifo maloloina. Fa pe fo ile tautua Uncle Johnny. Fa aftai tele lo tu wanga le lei. Wa fai o na mori o le nei tautua ma le nei o unanga. I maota malawa o lo tatu uturo. Fa talo fatu fo ile maulunga o Samoa. Lava i maunga tele. Se iao lava i maunga iti. Ia, tainane o le. Pa ia maulunga o le tudu. O lea e pampapa au ia tunu mau ma te ofolo fatu ma whaatalo fatu i le nei tai au fau. Whaatalo fo i le ta penanga le ka le sia whaputun ki usan Samoa. Ia wala na fontele le. Le la amatalia i le vai so fau. Na i fono huia komiti ma whanga solo tuai. Ia ai whawhelo i atulali pa ia mawulunga o le ka le sia. Ia o lea ua fuewhai mai. Ia na malanga mai atunu mau. Tele la whainga ruanga le ua i tono se tātou tunu. Ia malanga mai le ia tunu e mau. Ia ono le wha moele le usui al fontele. E kare se e whakasa. Ia le whatara whatui fo tātou po karame. I le whainga ruanga e le ngata wha e mai New Zealand. Ia o Australia. Ia whape hoi wale malo tele Amerika. Ia le ua tu vai le se tātou tunu. Ono le wha moe. Ia. Fa malo toima, fa malo lo sai. Ia malo fo ile le pale. O le mana il tau. Ya tatu. Le malu. E le longa na vela. Ia pe fo o ise turu.
ua matuai longa ona mafatia le vela ia ua vava yato le o sa nafi le na fai malanga se atoi le fionga ila malo le malo mo le sofo ia awa yato I to sauninga o le tupta mai tai o le malo telo petania mane ia o lo no winga o le ua fiola na fionga fai masui o le tatou tudo ia ua le foi malanga le pare mia I fontanga fa malo e tono le malo nioka malo Amerika ia ilo na state o nioka le feilo ia toi male president to ino pare ia ona I mena na tupo na filato rai a fio male fio la malo fatu mal sofo Molo lato malanga male office sili le fellow to ser capeneta to fanga fili ia fa pe foi nisio o e mautofe le malo ia lo lato malanga fatas fa pe foi le fa fiao ia fa Talofa to foi le nei taia fa o mau mai fa salonga tato televise ia man ia fa nga malanga ila ufionga ia man sofo ia fa pe foi le au malanga ia mo tato ia fo malanga mai Samoa le lava mate fa mana tot fai lau test o Samoa fo ia wa tafo wa le to ile ko mo me nga o wa ko le ile ko fa kama fo Samoa me nga ko mai ko penga saule le wa ese fo ile me wa el tato tu la fono wa tu la fono va tamayale tembiole tau sa iliole o stato malo le na fone malo sile wa inga minga tu la fono ia le la wa o me ni vai tau ia tato ora o me la vale sa tau an tato ia tato sa vale no tu la fono o va ia tu ile le di fo ile na ta fie nei le wa manu ia la na mai fia so le un tau tia fo me la tu ia e o to a mata fo ale ngi lei wadu solo yo la wa pe ana ulo ana ilo se li ole ato e pili solo lo ia ai pe o falongolongo atu pe o tawanga e fetu le foi ngalu nga malo e man tola e tasia a le tunu ato le mata mata e le foi le mo tangata malau nu yo ia ka fe lolo la le malau makua le malau nu a lo la nga ko fo ia kur fe ku o mar fe ku o le tunu ia ka lo falole e ngara le seguro mele o le tunu e fai asi matu iao ia la fonga ia ma fola mai ai o le mele o fetalai mai ai le tu ia e fa petulo fa fonga mai la fai ngana ta si foi le ngana o tau mafiel ni te foi mai le akua foi mai le nganga o le akua ai masela ba ila toile ni fai fiao e foi ngana nga ia i mai fa ringa ia la ulo lotu mo la ngana lue ia fa lo longo pole al feta la mai o le tua e ala la foi ngalo ia me le no fa lo longo kutana sole o tawanto e fese foi ngal malo ia ona o le tu fa o le ma fa le tu lo langa le o foi ngalo ngala to ia o foi mai tai o le tu no salamo eso le foi ngalo ngal salamo ia la fa fena ia fa tonu le tu no o le ngana la vale o le tau mo fai e tau mo fai foi le e fautu ato i pea matala no atu ma se la foi tatou pitola e le tau si tasi si le tu a o ia la fonga fa pea e fai si la ngona le fa no no ai to foi on to e se si la iai tai o le malo ma la to o lo tu mai pu fai ia e te tau ana fai se fua tau ona to e au mai le le ia o ia fa sa fa i le ma o i le le pe a fai ele ilonga lava ona sa o tonu lona mafofau tu lo le fa fonga mai ele tu me voi la le mo le fa tamala o tanga luenga le malo le la o tupu awale o pale le valo ia e fe o lolo le melen tupu mombo isi mei e pe wa taulangona le fia foi lona wa nga i mai le ngato tete wa afia mala foi ngalo ia me silinana matautia ia ai o lo soi fuole li o la foi a la fa fonga mai fai tete fai tete langa o le mo le tangata no fo mo fe tu le tangata ia
O le to soifua. Tu lo fa fong mai el pa le finga venga ma le tudu. Ia tato mana tua le leile melena. Ia e mai se. Ia o le levo le foi lau. Sama tu lo le pa le finga venga sunga ia o so sani ma. Ia wa mai le fionga le tu ma kwase se fa winga. Ia o le me pchilina na ale tonu le fa winga ina tangata o afio pa ia le tu e fa winga se. Se me la ma fo ye. Me ma fo me tu sala o no fo ia to so mai le. Fina ngalo le tu. Ile me le no fina ngalo. Le afio le tu le me le ia no na ia mana tu mo le ia longo. Ia e. Pio fa tu ia o le ta tu ia fa tete. Fa tete. Esa la u po ile sa fa il tato fo no ile la va ngoi. Kafio. Yo, kafio. O meu humana e kafio. Ia o na e fitua ia e coi fo ia ko ia ki. Ia. Yo. E dio pe. O le mena le popole ia ile tel tonunga, mal taufi. Ai mai se, pe ia no fa ia tu se mau. O le atunu. E lo se ainga le tala no ia. O le tala no ile atunu. O ta o le atunu. O le fa inga lunga tu tofia le tu. A wan fa la utela le upole. Ia ma auto fai fe au ia pe foi le fai fe o le na manatu ile na mele fai. Ia o polenga na ai na matu o la lo atu. A foi la te fa fonga mai la te sil fia la vai oi le sa foi la por calambe ma fia ia o le nale tu la lo tano por la montano Samoa ta fiofi pa wale mea e ia wala na o si puna le salamo o so o se dai ai o le fautuanga ia mana ia talantus ia o tamanatu I folava ia ona tamo eu le ole I lo tamata e wana I o ta apatu ia tatu tele I lo le mele tu ia o le to la lo foi le amole la tolo fa nga ina le penga te failang ia so le se I kau fai ma seava e se le maso ao la fonga e le ngata upo e lafo mai le lai tu I le tu a le si tu ia e ta ua lava le tato fa nga le ngana na no to so I fo tato lai sao ina I tato e le ngata o tu amo tato matu fa pe foi le foi nga wenga ia au tava ai male fa no noi le ngana lo fa nga ina I lunga lo penga te failang wa tangi ai le solo to fa ia o to fa we ia tanga te fa ia la fonga I lunga lo penga te failang ia wan be foi le siringi ai po fele fa le a onga na onga mai ai ma ia la inga foi ana I matuana tuinatu ia na o to atu e pe ia ke le vanga le pero la we Yo mai fa fai mai fa atu Samoa ia se tato mate tu pe uportoina la ngo Samoa la mala po fea le me alu ia Samoa ai a fai tu le malo le tunu ia le mena ai tato fai tete ia ma tato va vai e ui ai tangata uma ai sopo lo le upule fai ngalo mo tai tai o le tunu o le mesin nan fenta o la tato le fia o tala tu spaia io tato talo mo tato tai ia e lo fai mai a me a se fa le tonu on fe ku ule atala noi tai tai o le tunu e a fia uma ia fai pule ia e a fia ia tai tai fa ulungo e kalesia e a fia mai lava ile ama malo tu lo e o mai fa masinonga o ila to o tai tai o le tunu e le fa pe a me o lo tu fenga malo on tau le tai tai a o le tuanga le o tai tai uma o le tunu o le winga la fa mtalanga o le tala na le tu se tatu te talo mo ila to ia o tatu te fai le tu maleanga le manuia ma le mingao ia o le sona talafo la fonga ia tato fai tete o lai seu sila le tunu ia tato upu ma tato wanga mana ia tala stoina masania ia stonu tupua talo fai matua ta o to mai mutilo mai le me o tato faia talo fai lo la to tinga ia ua masafua e lo la to toto pe afo ya mionga matu manga o fatino talo fai
E au lava ina mangafangafa ia ile tangata. A ole I whaia se la fonga, a ole I whaia se whaamtalanga. Lae mata mata mai matua. Ia e maisi. Ole sila whanga alea tu. Sale, ia. Ia watu ai pēr lava whawhautuanga fo ia le tātou programe ia. Tātou lo whanga ina pēr ngana e le te tau ona. Ia, a tonu e. Ia hui e le upu le ole. Tamala tangata ia. Whanga I upu mtala? Mo ele nei. Ia a le tamare. Manu, ia whanga I funga o la. Ia, awa o le atalawa le au. O lo e whaari e runga ia. O nai tau mai fui ia ia ata fui o nai o e tupuanga ma. Ia lei I tū maanga ia e me se fui o whamtaranga. Ia, e whaonga e runga lo penga te whairangi. E tua wha manua lia aile. Fina ngalo ma le roto le si uso atangata. O le mawai foi lea se mau. O le fesili lea ua tulai mai. O afe e umai e mea. E uma. A mai se ale ngana o lo whaonga. Ia. Lafo atu, lafo mai, lafo ane, lafo ifo. Ia e au pe ina toa tailo tātou te dou. Chale. Ta oto pe le whaatutuanga I tai o le atunu. Ia la tau fe lafo inga. Ai seu sila ma seu tāpuai. Ia, o le taimi e whaatino ai le tātou ai a tatau mo tātou langona. O le palota. Ia, na. E le whaatino I upulafo, pe whaatino I lunga le upenga te whailangi, pe whaatino I whasalalunga polea. A whaia o lo finangalo, o le taitai le utauna tūlai mai. O le palota e whaia. Ai le mwhaini tātou whaia whaapea. O pe ele tātou tunu o se tunu taliola. Pe o le tala le sfoito ina whai upo le tunu. Samoa le o se tunu taliola. Se iola mai lea kofi, se iola mai lea. E whakarikali se iola mai lesi. Le ai. O le tunu ua uma na tofi. O le tunu ua uma na tu ma vai o na tūlanga. Ia, ele te taula o na tātou whaapea. A whai fo iwa. Ia, male mea lea, e lunga lor whamkalanga lea, kau whai aruaku. Ele manuia lea mea, ele baba ai. Se me manuna i o tātou mātua, ma leo mātua e. E lātou te le whaongaina, leo penga ta whaila. Au te iloana lātou sila fia mea, au oi kālo whai. E ngā le malingi o loi matam titilo iai le. I le mea uo iai. E pe uma fon tatala no iai, o sunga se mau. E me se la fol tātou ngā ruenga. Lātou, e me se foi lātou ia o le whasalau mai fafu. Fai si mātu ia, o puia lātou te lalafo. Pe ua lātou whaatonu le tunu. Pe ua lātou whaatonu tai ma. E me se tai a kālesia ma lau whai ngā ruenga. So le se whai e ma se fuafua. Pero kala le sko se fofo mo le fofo. Ya tau ona to se sila o le e ta pua ile tunu. Yo to faiva ma to nga wenga. Ya tau fo no to se sila mai. Ya ile no fo to ta yo le tunu. Pe na fa yatu. Te mau. Ta yo le tunu ele fa pe na ila to lo tu le malo. O la to u malava wa filfilia I tu malo te tas. Se amata mai lava le fionga ila malo le malo se yo alfa msinonga. O tai o le tunu. Ai mai se. O tai o kālesia. Tai nane o pūlenga ma malua li, mi foi pūle. O tai o nu ma fio. Mai tu malo. Ave iei le tātou whaeea. Ave iei le tātou whaaloalo. Ia ma tātou staia. Ma tau foi se mau ile. No foi o le tunu. E me se tonu o fio. E po le a ma le a upoko ingo. E le se karia. E sa o e file mu. Pa warkala kakwarongo sole. Ia. Fai le mena fai mei fai. Suinga la le wei le temine. Ele pa usa upu ilalo. Ele uma mai awa sapo. Ia, meno le aia tau le ua. O malo si mea le. Ne temi o le whaongaina. Ia te matau foi lau sunga le whewhea. O le ia tatau, o le me tatau lava ona fai. Ia, le me tatau. Whatai tainga e pe o le tamaititi. E tau lava na ave le aonga. Ia. E tau ona a oina le upo le atua. E tau na nofo se fale le lei. E leo se ia tatau lo na tali mai le mele fai atu e fai. So le whawinga ina le tangata o le melo le ia tau le arena. Whale tonu le. O le ia tau le leila mele o le. Ave le au. Ave le au. Alu ia o i mele au fai fiau me fa pena ia o ina. Tau no fai sona off. Io.
O le ia e te taulafa na whatino. Ai leo se ia tauna. Lo kali mai fesi, le mele whai atu. O le matua e tani. E ia so ia kako. Kusa o mga kongi o ile la. E le sau kala whai mele makua. Nga alwale o koe whai o mangua. Kio, e te alwa e whai o manu. E le whape, pe le vai kaimire ngei, o mga kongi ngā ule ave lo ka mamalo ki ngā leo fiso leo leo. Ngō mai leo soi fo marolo i ngai whai lo ngā sengas. O so ia, pa ile amo, ngai lolo wale o e matangi, ia umofoli e koe la mai. Leo langa na iai, ai le aini mea na tutupu whapea. Ia e peita iane, ia ua taunu uai upo isi au mātua. Talo whai ona ua tupu le tino ma ua tupu le malos. Tupu ma leiloa. Ia leiloa la lea lea ua matai loa ona peye. Leiloa lo malevano nofo. Ia, ai ona o lunga lo penga te whai langi o lea ua. To telen malo tātou tunu ua mau mai le tātou pakalaba le nei tai au. Ia o fo ina whailo lo lato mafta mai ila malis. Sei whailo ia Samoa, ia ila to o lea ua mau mai le tātou pakalame mala lato whata lofa mai. Ia ile nei tai au manino ma le nei tai au tutoa ile tautua le whakasa TV. Ma Kelita Levi, Matia Kaloto, good morning from New Zealand. Sade foi ave. Good morning, lo sunga ni tai fo from Kiwiland. Ia o sila foi de, mafta mai sade foi. Alo sio langi malo tuki. Fatalo fa masani lava te pala. Ia me fa fenga sa mau. So i fo manuia ile nei tai au le lofa mlanga le leo tata pa usilo langi. Tata de mai le nei tai au fo. Fatalo fa fo le mato pula onga le fenga ya patele no kuluve le fai ia mfai fa umo so mato wa onga ia mo sauni atu tali malo le punia lava. Leo le fa fiana nei. De Basco. Ia, o po wena vai toi, good morning, i dua fionga matatu i papa sa taua, sole. Ia, fatalo fatu i papa sa taua. Ma lo po wena me mafta mai. Ia, foto mafta mai ia. Alo sio. Ta pala, fatalo fatu foi sio tama, ma sio matu ainga i malie, manuia luaso, faftai. Faftai alo sio. Meu amosa fatalo fatu, le luasase lua lau sunga fa fenga sa mau. Fa pe voi ta pala manuia tele por kalame, ma lo le tau tua tru. Alo fatu, le maftatu nei mangele. Lo mafta wai miu. Evelina, farfata, so i manuia, good morning. Mata ko fiel po kalame, manuia le tua watching from Auckland. Ia, nani le mafta mai Evelina. After mafta mai, au tea tai rao. Good morning, watching from Hamilton, New Zealand. God bless. After au tea. Tusa, ngā solonga, Talofa, good morning. Neta au ma lor so fua ele taina leona New Zealand nei manuia la solo fatu te fanguta manuia te pala ya malo sa tau manuia por kala maftatu nei uta ya o le wa to se fo minuto le tua suma le lua ila uli o le alo lo fatu fa aftai tevi ya manuia foi ali lanceri o le uli ali ya nga tevi o kas yopu ya le fa good morning mai ya good morning tau iane Talofa ta poala mo so atau fa ni tele le tua ia te olua. Ta mali o le atunu mal program mata go fifa aftai te tua mo so ta to atunu ka plus. Ma love aftai. Evelyn fale fata mena mo le fa maoni. Malo lo finga le malo. O le finga o cases el nata malo ia o le na u to ia asal le mafofau. Ia le lai mau mai fo estaso pa angal ta ko kalame. Pasami Missa, good morning, watching from Auckland, New Zealand. After pasami mafta mai emere sa mau tai au fo le leo le li lo sa se lo ta pala mar sunga fe fiau. On wi fe au raso lo fatu mai atafu to ke lau. Fatalo fatu to ke lau. Talo fani. Fatalo fatu ya moena. Paulo, good morning te pala. Ya malo sa tau tai do supo alo fati alina fa tai mo wena lo fa foi ya famile ya mautoma ya vai tutu maiava ya masuto ainga ina St George John mole lo sunga ile o se foi ore tu lo Samoa malo lo ya le fa kau yo foi la unga o foi la alwa ko la ko ri marka ko fa solo tu lepa sa le lo so no te pala ngai le me ngai le pisai le atunu ono tu le pisai le molona ya ma ya spits la vea fatalo fatu por kalama le le tai au malo le soi fo manuia do sunga
mo le ato lo fanga le tofine e aeropeta ma le whanau, ia a mese sio mātou a inga malava i le visa le moa. A pele usi atu dai matia a pene weta, ai ono sa la eulalia, ia ma le whanau i moa. Lo whanga mo le atu ne au kilani, manuia tele le pokalama i le reitai ao. Tai, ia se sausi, wa tau na tāre tua o le vale. A Briliana, Poliana a seta, soi fa manuia lua sa se lua le reitai ao fau. Tai kasiopu ta Manuel lo va se lua. Ya lo sunga lo fatu family usi la papto to le foi la usu le fam tua. Ya. Ia nga duenga. Ia faiva matiute. Stu tala wenga. Ia ole nai pat mai ona ao. Ya. O tupulo na fia wa ulia le sofou. Tibul pola sa le la va lua. Tangata pe ni man. Lo si le fia le tua me uma. E tua ya e fai mai. Na fatu mo lua ma se tatou o tunu o Samoa. Taiti. Manuia ne yaso. E pelena siata ne foi o buto maftu mai. Heta sua fatalo fatu lusa se lo nei ta fou. Manuia nga renga ne yaso kat place faftai. Ja, o John ne fo mai ho mo le lo fionga le presidente ka se betis. Ja fais fo ja. Ja, ma nei fo tu la lo la. Tai le kalesia ina. Tui la epa, te pala whaintale me leanga o e tangata leanga. Nai la lafi mai tua mwha leanga mai le whainga malo fau. Ma e tauna whaali mai lato whawhia poto. Lus futu sanga o tula i mai, ia e leia ma se mele leina whai. Ia, ma lolo msa. Alola va. E le na o le lato fo ia, e whape fo i le tua lo langlango ina le malo. Ia e fo i lato lo ngana vale i lunga lo penga tu whailangi. Tale. Ola li. Seve, good morning to you all. You are there watching from Melbourne. Yeah, hello. La messe mut pola? Yeah, la messe. Awe te oso se lunga pe ava pe le mafa. Fiti sa ua pati, ya. E va soa upo le tu, i loa e lan tu, ma lan savali. Man tautana ma alor ma futa. Atu le mouta. Vai moana. Ei. Malon ma. Patalo fatu. Malon ma futa mai. Ia, e lau sunga le pule, sa le moa, tupai, ia, me lau whainga luenga. Ia, so ia aleni ito, so i fo manuia lua sase, lua mare fa soa, manuia toenga lua poklame, se lau po sene whakasa TV. Faftai, aleni, manuia fo ne yaso. Fasu le ia taua, po faasu le ia taua, good morning, to your pau fa balole tautua, ma tabatatu nei Honolulu Hawaii, manuia le ne yaso. Aloha, Tupurino, so i fua manuia lua vase lua, ma lo lava tautua tunu, le foi wosu, manuia lua aso, ka bless, manuia ne aso tupu, timur pola, ma fua nina o sa ilele, ma la tu vaenga, whaita, o na loto maulalo, to ilalo, o valva maurunga. Ia, aloha aftai, pasami misa, ia le foi si melona ao, ia lo fefia se la watching, ma lo lava fa to ma tu e la fitanita pola per le sunga le fai fiao ma to fia fa so e le tao lo fatu ma via le yaso aftai sai pisa ia ma fale a onga ia ma Evelina Tavita ma i saia soalo moni le lei ia o tau na fa nga sela ia tau manuia le unanga lo maftatu Oklahoma City tono le malo tele. Alo aftai. Le aonga kalolo, le hui mafuta mai si melona au. Malo. Pasami misa sa or sa unanga lo fatu, fatu i pasami. Viene eso. O sia wifo au fia so fo manuia lo sunga, sa le sa unanga manuia le aso, aftai, good morning mai sinta. Ke Ricky Heda, ma lor se fu ni tao fo lo sa se lua sa le fa so ni tao so le stoina to apertai vai fa yanga se via fa neso Ivana sui manu ya lava le fanga yai matutel ne yaso car place no today fa aftai good morning from Melbourne lo fat ya good morning today por foi lo fanga ma longa tu aloina Talofa mai Christchurch, ma Lord Soifua, ya,
Lange Mamarolo. Penesa me Jacopo ta Maria, pala male whawhenga Talofa, so tātou turo, ia ole sila whafonga le tua, ia ole mata futatu ya Samoa. Malo Penesa, Malo Ftomai, Sienia 4, watching from Anchorage, Alaska, alo fatu Los Sase, Lua Ka Bliss, after Sieni, o Shiloh, halo ese, sa leilu sunga yeri, o now, to la foa, over le mafau, e ola fua, o Malaya, dei o mai fia, E tu sau marato? I. Mareta Maliko, good morning, te pala, ia masunga de whawhenga. Tai alaos fuiva ta alofa lava ia o lu sunga malor so fo mo ia lu fionga ta mo via ma ta mat ia fo mo via le tua inga luenga ma mo mo le yaso mai mo atu i nei Bremerton Washington i USA so malofa tai alao malor ma fta Laffy Ralph Kenda sa le sanwa ma nei programa from Melbourne Ato Tomasone, Talofa from Pango, Whangaitua, America Samoa. Whangaitua. Talele Suniula, watching from Porurua, Wellington, New Zealand. Talofatu, Talele, Nico Ufau Kolio. Ia, le whanongolongo mai Australia. Aloha aftai. Ia, o sunga atao ione, utua maftume, sa leila usunga tapal, tongi tapua hidma. Al ngu fai fi au matangi le se upu ya le olanga la sa tato yai le se upu talia matua ma lo lava lu afionga ma tatu Las Vegas o liweni tau fete se te amanua it's 11 a.m. ma lo fa stai so er kapa ela fartupe ta amanua lo sunga fa pesi o tatu tru vi ele ma futu i nei Maryland Manuia il programma nei yaso alofat ya alofat foi el capa alor ma aftamai Mareta Maliko, good morning, watching from Monroe, Itono, New Zealand, Aukilani, New Zealand. Hello Mareta, Elizabeth Taula, ta Manuia lu sunga fato polo moe manainga from Long Beach in California. Ese paangan. Stu talawenga sa lo mo savai, ta lo faita no noi. Ya lo fatu en aloha, ma aloha aftai. Stu. Fika fitness Lino manua, ya, malor se fua. Nuia le va se lua lo sunga malor tau tu atunu. Moni, me fa maoni, fa soa le fiu le nitrata. Le lava Samoa e le angale, ma oreua. E ele upe masania se o tato atu. Anga ele tau tala mai lava ele lolo vanea. Over the fia mama, the fia mi tonu. O pu vale tai o le atunu. Mai se o ona le atua. Ya lo fatu mo lua. Ia o tau silava o le. Soy fo maloloin. O soy fo maloloina, fato a uma mai le fa marstino tao. Ai o uma se savling ma fatatu nei Clendon Park, au Clendon Sila, le o sauni fo e finga lena nei yaso. Lo fatu, ia malo fa malos, ia o ma ue mo fa marstino fato a mai. Ai lu potea ran fui mono. Ai al por calame le lu sase lua manuia le me se foi le malo le calesia ma le tru ta apoiatu ia Vegas o mi si masini sia a mu io ko ia manuia uma ta o fatu ma va ftai timu pola ia ma la va lo ma nei tel il programma futatu in Anchorage Alaska manuia le so manuia le so aftai ti manuia foi lo waso si ueva le tuala ulu morning from Melbourne good morning si ueva vai loa sa sulu se fo manuia lo va se lo ta pala le lofo le tua sa o le lo sa nanga le mafau fau o lo fa pea ia ta to tu i le tua ta to fe lo il fonteli ka ples ia ma lo va tai vai lo Sinta cho ia na mafta mai takanini Hey Selina Tamati to Funga good morning watching from Mangry Bridge Aukilani ka ples ia good morning, Selina. Le mafa fiti. Sawa pati. Ya. Sawa. Malo lo sase. Lua mafu tatu. I le mo tau. Le vai mana. Ya sau. I salafai. Vai mana. O asau. Sunga tupai ma le whainga ruenga. Mariana sa talofa. So fo manuia.
o lua va se lua lo fatu from Tokoroa i Balu tia, good morning. Lua fionga malolo soi fomaria ma lua por kalama ta kofia ni ta fo. Ia le lo fo le li. vui en tumua ta lo se fo manuia lua sa se lua manuia ngal ne aso ia le ma fo mai Sydney Australia Aftai. tai vui La wama maungotenga, good morning from Fort Mitchell i Alpama. Tono le marotele. ma lo lava ke yana to a polsami so fo manuia lua va se lua manuia po kalama fo ta tu ia kilani e foi usando ngal manuia ne aso ke yana aftai no after mai Tavita, good morning. Manuel Pocalama Futatu Auckland, New Zealand. Good morning, Tavita. Ana Maria Letoa. Ya, soy for Maria Tapuala, ya Malusa Tau, Maria Favor Matuta, Nayaso Faftai, Feltua, Alofatu. Ya, sunga feringa ya Piula. Ya, soy for Maria, Lusunga, Manuel Niaso. Ya, Maria Veloaso. O le paleo tae manuia, ya to lua fatu mo lua masutatu tro, manuia tele ne yaso mo na fufanga matapatatu dei Wellington ya te roa. Josefa ni pulsu tae manuia lua sunga ta fatu mai Utah, Promised Land. Ya. Alo Josefa. So alo fausu fatalo fatu lu sunga manair por kalame. Fengai mga luenga to i foi manava ya le fala ngolo atu nei Melbourne Australia ma lo nga lului tale le situazione fatta al fatto lo sa se lo morning ma trovata atu nei sale longa ma via il programma nei yasso ma lo fa stai to finu au vata ma via lo sunga ile nei tai fo ya vi eleli God bless you both aftai te tai rau sa le lo sunga o si tele e iai nei o fea le ava, fata, o fea le whaaloalo, o fea le vatapuia, tapare talo whae, o le ai ma se mea o toi iai, o a vea le tele o le malamalama, tele mea maua o ngalo ai le a oina ma lau whasanamanga, o ese le mea o iai lo tata o atunu, na o lota ino e vaai i lunga o le api o foringa, i nei ngana o whao ngā ina, o whao ngā ai, ese le matanga alofa te latu mo lua sa le faftai those brothers ta maria i lo vase lua faftai those brothers alofa le maftumai ne mia tu monvau ya manuel luaso ya manuel luaso ne mia ivana sui le voi maftumai si mailona au ya alofa faftai de manu tato tunu olo Lo manuvai petelo malo soifua fa pe foi le satau moriel ne yaso fa ti ainga mawolo fa fonga mai alo fa tu lo manuvai mai Christchurch in New Zealand. Alo lena to va tu ya Josefa good morning it was sunga manuia ne yaso mafta tu i porua ile foi usauni metau alo tele mo lua ya manuia ne yaso Cornito Mailei, Talofa, Malole Tautua, Mata Kofie, Maftatu, Ayo, Cariso. Christchurch. Lillicent, Talfa Pola, Swale, if he fell. Malol Fatoto, Malol Tautua, the true fathers, my Foxton, he Yobo Manukau, Manukawi, New Zealand. Tamiano Finau, Malol Soifua, Ole Maftatu, Mangele, Okilani. Tofinu au va, good morning. Te pala fa pefo sunga fe fenga fa tu molua mata matatu dei por kalabe ya le tai God bless you both. Rau aftai lu ayo mata vale talola. Malole so i fu ero sunga no fatu si o no o sapo e slani ma satu ya tu God bless. Pele se fica ta manuia no sunga watching from North Carolina ya wa sufa te ele tu lu ele uli. Ivana sui malo lava te pala, matsunga fa fenga morning fa maoni. O pole nei tai ao, o le file le moe. Manu lava fenga i mga wengo ne yaso, God bless alo fa nga vatu nei ao te roa, ia o lea to iti manava. Malo fa malus. Sai lo ese sa le lo sunga te pala. Tu sa umo fa sa lau, ta pipi. E lava le oina ma leanga loto e ilonga ilos fa se malo. Alo fa aftai, merato le wa. To es 4 minute na afa le tu la fitu.
malulu atu le malo le tātou te roo, ia uvavai atu le sau o tātou lo whaanga, ma le whaatalofa mai, ia ona o le tātou teimi whaatulangaina e maise, ia o niso rea tātou porkalame o le fau mai. Whaatalofa atu sunga safa ia loli tui sa valalo, e me se foi sunga ia sua pito so, le matua whaiva ma le whaale lua, ia o lo lātou ainga sāsua, ia o lo whengai ma le lātou ngā ruenga le langi malo fie. Ia whaatalofa atu foi le whionga Samoa, me lini, ia ma i lātou uma o lo mafuta mai, i nai matautu, ia malo le tariau, malo foi le onusai. Fa malo tu foi nei tātou paanga, ia ua mafuta mai, ia o te manatu ono le tātou teimi whaatulangaina, o leo la tali watu mo sin tātou whawhianga. E wha moe awha le fitu, mafuta mai le tautua le sap, ia wala tau pokalame masani, i tae o solulu taitase, alese i vai foi, tāra pokalaba, ia ole nei tae o sina whawhianga. Usumele mai moa. O le ngol nul nei fale lau wao. Ia se umang kalangole o lua lau whionga ko wanga ma nge yoki winga menanga. Ala asi umako pix. Baptai le tua. Papa,
O paia tuila manu.
Peseu manongi, ola utala moni, ua ele mawhai, malosi ele manongi. Ia whalongo longo, ole tangata poto, ua whaingata, maua luna le ono. Whaingata, o la leaunga, inga selele, leanga ele paadia, tangia ele patu umasemana, tu ua ele, talia Matani, Talu Efia, Pessoa Soani. Manino, ualongo ayotino, sa etalia ina, maua fia fia ya ita. Ola uleva ai, ua e mani e ai, tele o aso, sa tapato ai. Lotu, le maua o se tonu, I le tau mawhai, le tai ma se taua ne ai, tangi ai le whatu uma se mana, tu ua ele, tangi au. Matani, talu le fia, e soa soani. Se taua ne ai, tangi ai le patu uma semana, tu ua ele, tangi au, no fo matangi, talu le fia, e soa soani.
so mo lima minute wa te ai tu la fitu ya nei fa fianga fa no file mo pelo tao ya sa ile manatu e fa se maile ia lo fra lo le sep ia la to fa tatando ia yo no wole maft mai no ni so mafuanga le marfia ia mo la no le manatu lo tele ia lo faanga fe mo mai le malo su tato tu mai lung penga te fai lang ia tono se ava no po se la le ia e tu me to lo inatu mo le lo sungana na pio ayo lo yai ni alo fanga ia le awa yai mau hunt morning to pala ia malo so atau fa se tu fa le ulauta sanganga numero mo ni laso ma lo ma to mai ma ni fa ne yaso unungia simone ma lo so fo mnuia i lo sunga ma to fi lo programa lo fa tu ka place ma to tatu i va yusu falata o fika fitness le lo manoa fa mo mo la ta pala lo programa so al pule mal mista pe o yai se apili o fa msinonga ya el fenga malon fai tal ta falanga ya te longa le se le ya la talina la ile bona nei foi le programa le so al pule por asiu ya le vou mafta mai que sia fai malie ya ta monuia lo sunga malo le al po al programa navi la lea e fa ngolo atu il programa il tao ta pala wa matlava il tao le ta sol mai o ngaleang e malo lava no sai e talo ile ri le ya tua solofa mai ni ma fofonga le lei ya lo fare tu fo ya tu malo simo lua fatu le lava ngadua tu fa ngolo atu il programa fatu mosio mato wa fast asi lo sunga after tele fatu ya kunselani australia mo mai kunselani australia after mafto mai Teresa Semu ta o manuia lo afionga ia vata se atu nei Arizona le o le afar sumatasi tao ia matou ia manuia tele lo proclame after Teresa manuia for nei aso pola siu ia yes vai para after po piu mi kateo so fo manuia la to fata pala mo so atau le ta fo familia le tua lo proclame mo fo ngoma nei aso mafutatu nei o kilani i Auckland Airport alo fatu ia manuia vale nei aso pio po la siu mo mer familianga aftai Julieta hanipale so mali ta manuia lo sunga matatu nei Hastings manuia laso aftai Julieta manuia vale nei aso mo no fau matuti i vana sui lo mafutamai aftai mo mer no alfanga ea o lima ne ma mea ne mia lima so ho manuia fatal vatu lo va se lo ne ta fo ne ta manuia lava to tua nga leile tua lo vatu i nei Melbourne ma lo lima ma lo spo o le usa ya Rob Peterson ta lo fa ma lo to tua lo sunga ta uma wa fa fonga Samoa mo le to lo fa nga nei ma to ainga ma se ma to nu i la va fa pe lo nga luenga manuia laso fa tai Rob manuia for ne yaso yo fiau fa ma vanga sa fai kiora morena from Christchurch o tautahi manuia programe tarvatu ya fa ma vanga por asiu de la vai soi mai tato programe fa tai ia to yes mai alo por alo la ma fa mai alo fangia fa saula ki alo fangia Janet Safo sa le fa solo sunga e mele tupo ma fuai lava todo se o tato atu o ana fili mo tato o fili mo fu fafo e te vai atu o mai lava le spalo e leo lava e le si vai nga tania le to ilalo ya sa le ya malo lo fangia after voi mo fo tuanga Taniet new Talofa from United Kingdom God bless you o le e to telo el moriol tup te malo taniet petelo Michael good morning malo so fu la sunga ma futatu Australia Queensland nga luenga fa vaitemi lo fa tu manuia tiutem fa manuia le tua aftai petelo Michael ma po toa Samuelu alo fatu ya to uma manuia nga luenga lo fenga yai ya atu no Paulo
nei tātou lofa, manis foi o lo mafuto mai upenga te whailangi. Ai whatalofa atu ia tō nā futo ai mau mai tātou pokalame ni tau. Pe mo whatalofa atu i lau whaingaluenga malawa tofia le tua lo wa mai tono Samonei, a ngai mai atu nu mau o no alfamu mo le fontele e whatalofa atu. Whatalofa atu ai le sunga whawhengainga, le whakasa Kingsland, sunga fitua le aina, ia ma le whatua ia fusi, ia le fōua wai tono Samoa, ia ono le whamu mo ngalawa le tasi, e le fontele i malua, e le e usuia a mata i le aso sumaliva. Nuinga le vai aso lea, mono nā saa, lo nā songafua, ia ona usule o le fono tele i malua. Ia, whatalofa atu foi, e nei whanawa aonga, lo wa lau sumai e, a ngai a rato wa aonga, ia o le whautuanga lava, ia, wa ai leie, toa mai sau lunch, ia se me ai lei, ia mai foi le aonga, a whai wo umua watu ua le aonga, ia, a whai oro pikina o e lei, a whapea net whatelina le pasi, ia, sura le pasi a ngai e ainga, wa veni foi mai tau, a matu foi o na, whai a ngā mea wale tāpenepena mo lotu wa tamaiti. Ona ua le ni aso. Ona o lewa iaile fo whanga le karesia ilan fontele i le masina neo se tema. Ia o le sumiwa ngai le storsford. Ina on mai a mai lawa le fontele. Ia whamanatunga le siasa. Ia lotu tamaiti le siasa. Ia le fo tāpenepena. Ia leo whinganuenga i sungai whawhiangainga. Ia mo lātou wharetua. Ia a wale aso whapitoa mo le whanau. Nisi o lo wha manatuina o lato was whanau i le so, ia mo le ato o lo whaanga, whamunianga was whanau, mai lau polo kalame le whatalofa o le Talofa Samoa, e le tausanga, o whaopopo le soifomo le ola, o i lawa po le tamatina, se uso se tua fine whanau, whamanatuina le aso whanau le so, ia, whamanuiatu i o to was whanau, ia o nisi foi o lo mo i whanau noanga, ona o le malanga le maniwa maleoti, ia, wha mawhana whaneina, e lea nganga o le tua. Ia o te manatu, o le wau me fwoi le si ui o le tātou porkalame, mo le tuai lea nganga whafte tele, i langolango o le tātou porkalame pei o na iai le matanga luenga o le soifua maloloina, wha pele Uncle Johnny, ia o na i langolango, na i paanga leia, o lo lango ina tato po kalamo Talofa Samoa le mafai ona wina tu a wala fa fong anga mai lava le asunga fuase o le astona ia a se opo sala se patifoi ia o le tau tomari o se ngana o le tau tomari i lau fa fonga Samoa ni tau ona o le fata wa o le o nanga le EFKS TV ia tu lava ina e mangalo so mato fata wa ai a manuia tele, ia fo whanga oma, whianga ia maso tātou atunu e le ngatai tono Samonei, ia whapea nei au tātou ngātou lo au mau papa ao ia atunu e mau, ia manuia le ne aso, aora atu i nei whawhia whianga, ia ma wha au mai tātou porokam, tātou tue whila, fo i le aso atai au, e le taimi lawa nei whapea nei, ai mo le nei taimi, tō whasoifua. Samoa e matalasi Ua si o mia e le sami